Bortoin, ma dove core? Tasi che son drio scanpar, no te ga sentìo che i va in serca de aruolar senpre più zente nel'esercito? Ma così la vedono. Almeno prima aveva la mimetica addosso. No sta gnanca a parlarmene che a go persa. E come mai? Ciò, a go mesa dentro l'armadio insieme co che altri vestiti, no son più bon de trovarla. Ma vestito così, e dove vuole scappare? Nel bosco? Ma ti xe mato? Nel bosco mi saria frito. Per via dei lupi e delle faine? Ma no, par via de queo che xe suceso a la famiglia del Bosco. Adeso el bosco xe pien de asistenti sociai, guardie forestai, guardie civili, carabinieri, di tuto di più. E allora? E alora, za che no son tanto alto, i me scambia pa un puteo e i me porta via drito al brefotrofio.